Azul fell-awen, wagi ihi d isalli, d isalli ilmend n usmekti n 20 yebrir n 80 d tefsut taberkant. Tidukla n Iqbayliyen d Iṛumyen Adrar n Ubervilyi, s nnif d ccfaya i waktay n snat n talliyin-agi i d-yeǧǧan ccama di tmurt taqbaylit, thegga-d timlilit n yidles d isaragen d isefra yettwagedlen di tallit-nni, qui ont été interdites à cette époque, d kra akka n tmuffirin. Ihi akken ur ntettu, d lwaǧeb ad nili di ttiɛad di tzeqqa-agi i tettwalim, Jean Renaudy, tansa, adresse, d-yezgan deg ubrid 30 Lopez, 30 Lopez de Julie Martin, 93 300, di Aubervilliers, ass n 26 di yebrir 2025, ɣef 2 n tsaɛtin deg uzal. Akken ur ntettu, ilaq ad ten-id-nesmekti, nella yis-sen, ad ilin yis-neɣ, amennuɣ irefden d amennuɣ-nneɣ. Ihi, ilit di ttiɛad ɣer tzeqqa-agi, Espace Renaudy. Tanemmirt-nwen.